Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Karena urusane dhuwit. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak tenan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi Allahumma do Allah iki dungane Nabi ini sak temen ingsun asalu nyon ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene maknane tenang ngeten kanjeng Nabi Gusti tuk minu iman apa nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah. Berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirito. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kan peparingi jenengan. Nah itu enak kebenar kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambil apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos ini aku mana jadi bos. Orang orang saingane, wah, seorang karu-karuan ya. Ya, kita wajah dong lagi. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tardo biqada'ika wa taqna'u bi'ata'ika. Ruang riwano yang hati sebab tafur ini untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah untuk itu. Wala yu'tihi al istighfaro illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al istighfaro ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al ghufrana ing disepuro. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi yang karena Allah nggak ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Mereka Allah mendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nanti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Iku kiai, iku toko. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah bebok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegitimasi. Mereka nak boleh legitimasi, wong mbok lawan naik, mbok eling naik fasik mana mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya badar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat yang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa ing adet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda
kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad sedurunge itu digawe apa dunia apa dunia bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4.000 tahun sebelum 4.000 tahun sebelum dunia. Nah aku kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no? Kan agak tahun kan apa? SM misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian no? Jadi apa? SD no? Sebelum dunia jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no SD bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tobat kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknanya tahu do, so iku dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mau sok beung fasik gubut ini ngono lawan habisi. Orang malah gaya nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa nggak habisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik yo mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Pokoke semuanya dikelola secara fikih. Saya ulang lagi dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Walau tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-sadaqah ta ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena ape-ape dia, pangeran ora perlu ngapresiasi, sing mbok sedekah yo duwe pangeran, dunyane pangeran mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditompone iku mergo Allah maha api-apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe yo wae pangeran, sing mbok yo kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat taqabbul itu kese hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan an abdu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhuni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta lah, swargo selawase terbayar di rosis. Mau mbok tuku mbek sholat 5 waktu, sing kesusu, sing ngeling HP, eling duit, cukup ngamalem gue tuku swargo. Enggak cukup dah, enggak cukup. Belum orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo ngubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah.
Soalnya melani Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong para pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resep jari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya ati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giring ora keren. Bapak niku paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nanti uang maksiat itu golek saya ingin nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng, sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Diberi kiri jam. Bro. Misalnya 11:30 sebelum duhur, Boy, atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh itu mau kamu? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh. Ih sholat. Oh, nak wong itu dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabur Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabar saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak bila itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dak ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau aja apal tek, arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat tak nang salat, aku istirahat tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak wis sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi orang malah turu kemulan terkena sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan keluar dari Isa. Jadi orang kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan apa? Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kan kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian loh. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditampa? Oh diguyu kan. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun iki. Madep langit tuh, cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ya bojo elek ora kok bersolat iso. Oke ben ngono terus. Ora digo tetep apa oh fure tenang. Terus jari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya menaik. Itu dari Aisyah. Pas tak selonjornya itu aku nganti keturun. Saking suwene ngadeg di kanjeng. Nah aku rakan rakober kan mukul hudok. Jadi cara sing salat kowe Aisyah ya rakober turu mergo ya jundat-jundat. Ketika di selonjornya itu Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodama nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali seorang. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Saja ini wali-wali itu rawon nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawon. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawon. Sholat niat 1000. Itu rawon. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh ku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho to. Maksudnya kelakuanmu itu. Tak baleni ya. Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya anak model NO kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane mau kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane surat paling keren digo terus. Jadi surat ya ada digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak kan. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam.
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Nah, jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus, saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi C, ngopi vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi si Nabi itu orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini udah ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Wah kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dul, kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng viral. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel. Dadi dene wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Ndalah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus seneng. Iya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu boten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak api 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kaya rugi. Nah sing nom-nom ya ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara, Bareng liko umi yakilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame gak terima yakilun. Makmume ora trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai likau minapa ya tafakkur ya takaru sampai mbok kono pokoke ana pira. Lah makmume iki iku yakilun, jadi itu ininya bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran cari imam yo tidak itu batal sholat kok bantah-bantah jadi bodoh ini sesuatu api penting langsung latihan apa-apa sesuai ini bareng hari kedua ketiga ada kesepakatan. Rasa dari sini, ben cepet. Wah, ini malah repot meneh. Ajaran kok udah nanti. Mereka nak ciliknya malah suwi. Sebelum aku, sementing nang bar apa? Repot. Kalau baleni malah ya. Jadi satu melane bapak kulo niku nak ijazah kulo. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kulo ki ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsu ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak bedai saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang taat. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bifadlillah wa birahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Wane alam nasrah lah kan apa. Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisol. Tapi sing koyo saya denale bikin pas gitu. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh-traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya nang keluwen. Malah ora sing kurang ajar. Wis piro nang keluwen. Nek salat kok wedi keluwen. Ngono, kakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri tudung kok. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami njak cilik-cilik iku nang tane masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwei barong pulo terus kayak ngadeg pun bampun. Karena mereka orientasinya itu cepat. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang 4 rakaat jare bocah-bocah kon. Kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis barong kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti sampe bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empun banget. Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar iku. Nah itu Badino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman iki enom zaman iki mondok. Duh, Gus ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cuma nganti ragu, wih, cuma petai gue. Seorang mana aku minta kasih kasih, cuma barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Duduk, oke. Jadi sing walu diperdebatkan, iya, iso ono walu model sing sitok. Apa artinya sholat gak tumanina? Bantah-bantahan.
Yang sholat krono Allah, nggak sih biji beda Allah kira sampai lo bantah-bantahan aneh-aneh. Wilayah pangeran Allah berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku dulu nonton syutingan yang TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik diri. Mergo saiki bingung iku. Aku delok ya Allah. Oh, no edunya ya. Muka-muka ini Ramadan ini terpecahkan lagi. Rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model saya tali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule berko turu nak kowe. Orang ngarah perkara in kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong saya Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini semua mantan dari pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo pengiran nyifati pengiran itu luar biasa.